الحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. Tanodan tano ka giyangkaya di tano di katablig. Na aya miyakala di saya di nggalbk na so manga galbk o Nabi. Isa dn a manga galbk o Nabi sallallahu alaihi wasallam a minitagak iyan sa giyangkaya manga omat iyan na giyangkaya kapmasowara. Na katawan tano a giyangkaya kapmasowara na adn a manga adab iyan, na go pkhaaloy tano a giyangkaya masowara na aya ondas iyan na mapiya. Langon a di makipmasowara, di makipagodasa sii ko pnggalbkn iyan na aya resulta niyan na mapiya. Aya dn a mala a karina na so ama o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so Abdullah. So Abdullah na sii ko before a da skaniyan man makapangaroma na miyangni sa mosawir ko mbala a loks iyan. Owa. Sa giyangkoto a kapangaroma niyan, na aya pagampaganay a piyangni niyan sa mosawir na si ina iyan. Sa tig iyan a, hay, tig iyan, ina ko lay, na sadn sa kabaya ka a bai sii sa Makkah a pagipangaroma rakn na ptarimaan akn. Oway. Ka ino so ina aka na migagapa iyan so manga bai, ka ino pkhamiyat iyan siran. Giyoto i pagampaganay a piyangni iyan sa mosawir o Abdullah. Na sii mambo sa giyangkoto a oras, na miyaaloy sa giyangkoto a kitab a Risala o Imam As-Suyuti a so makadaklan ko manga bai sii sa Makkah na igagagta a rarb iran so Abdullah. Miyaaloy sa kitab a kokoma pmanik 100 kataw a manga babay sii sa Makkah a miyawapat sa aya bo a inipatay niyan na awid a akal iyan sa kapkhababayai niyan sii ko Abdullah. Awid a akal iran, ino man i so Abdullah na sii kiran makapangamong, odi na siran i mapangaroma o Abdullah a ama o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na sa giyangkoto a kiyanggigiloba o ina o Abdullah sa babay sii sa Makkah, na aya miyatoon iyan a babay sii sa Makkah na barabantoga a bai a mataid a bai sii sa Makkah a so Aminah. Na man, na giyoto i kiyapakatoona iran ago so Abdullah a minggolalan sa kapangni sa mosawir. Giyoto i kala ibarat a giyangkoto a kowan, masowara. Oway. Na sa giyangkoto a maana niyan a kowan, kiyaadn a giyangkoto a bitiyara ko kapkhawing iran, na tiyogaan sa mala a tamok. Giyanan a miyaaloy sa giyangkoto a kitab a Risala o Imam As-Suyuti. Kiyasombalian sa 100 timan a manga onta a inipagana ko madakl a taw. Ago 100 timan a bakara, sapi. Ago ganam, 100 timan a manga kambing. Aya man, lagid na olaola bo so manga Arab a giyangkaya, o, ka mala a kanggasto sii ko kawing. Na kataya miyakowan tano manga Mranaw. Owa. Na man a giyangkoto a kiyaadn a giyangkoto a mapiya a pamikiran, mapiya a mosawir, miyakamowa iyan so Rasulullah. Owa. So Aminah a ina o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na botong. So Aminah a ina o Rasulullah na botong, da a laki niyan ago da a pagari niyan a babay. Miyakataytay, pakatataytay o mbala a loks iyan. Na giyoto i kiyapilian o ina o Abdullah, tig iyan a ino pn aya maana niyan na botong, lagid mapiya a babay. Mataid a babay na pikipangaroma niyan sii ko Abdullah. Na so kiyapakamowa iyan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, o, na isa imanto a pnotoln tano na antonaa i kokoman o mbala a loks o Nabi. Ino kailangan a pkhan'g tano so manga totolan ko manga paloloksan o Rasulullah. Ka ino i Nabi tano. Dapat na Nabi ngka so Nabi na katawan ka so history ko Rasulullah. Oway, kna ba sii tano bo miyataman ko kapngdg ko sunnah niyan. Na ogaid na da malngka ko antonaa i loks o Nabi, antonaa i kiyapagintaw o Nabi. Oway, antonaa i manga totolan ko ama o Rasulullah, so ina o Rasulullah. So Abdullah, giyanan i isa ini pagoman ko manga ilmo tano. So Abdullah na ino katawan iyo pira i idad iyan ko kiyapatay niyan? Khapakay a so sabaad na katawan iyan Abdullah na ba miyaloks. So Abdullah na aya bo idad iyan sa kiyawafat iyan. Di ba miyawafat so Abdullah na so Nabi na da pn milpot ko doniya. Ikaririmbit o Aminah so Rasulullah. Na aya idad o Abdullah sa kiyapatay niyan na 18 sana. Sa 18 ragon. Labi-labi 10 a idad o Abdullah. Kangodaan, tanto a kangodaan so ama o Rasulullah. Pamomoloan so kataid iyan, kagowapo niyan a mama. Ito i kipapatay o manga ngoda, manga bago a taw sii sa Makkah. Oway. Na so Aminah na aya idad iyan mambo sii ko kiyapakatapi iran ago so Abdullah, na isa a riwaya na labi-labi 10. Oway, na aya kiyawafat iyan, na aya idad iyan na 20 sana, 20 ragon a idad o Aminah. Manga kangodaan so manga mbala a loks o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Isa pn a miyakowa sa indawan na giyangkaya ibarat na so aya sifat iyan, aya tindg iyan na di ipphakaori mangaroma, na pangaroma ka, kabalaga ka mangaroma. O. Miyaaloy tano so kapangaroma ko paganay a aya kokoman iyan na mapiya. Ka naman so Nabi sallallahu alaihi wasallam, so Nabi na somiyambot mangaroma, ka aya bo idad o Rasulullah na 25. Na miyangaroman so Nabi. Na imanto na madakl a, ibarat na miyati sa giyangkaya galbk tano a tablig na ilay ngka ka miloks sa kapmangoda. Anda so di nga di katharo sa tig a aya pagonotan na so sunnah o Nabi. Na da ka bo sambot. Na giyangkoto a di ka kaplanggay nga on, ka ibarat na di ka di mamangoda. Na mas madakl a di mandosa o mangoda a di giyangkoto a miyakabangon sa walay. Na go liyo ron pn na so miyakabangon sa walay na mas mala a amal iyan. Mas mala a pkhakowa niyan a amal sii ko manga simba niyan ko Allah a di giyangkoto a mangoda. Oway, amal lagid na di tano di pangosiyat a so manga sunnah o Nabi. Na so miyakala a sunnah o Nabi ko kiyasambot iyan mangaroma. Na da ka di rktano kailay. Oway. Na isa a mala a knaln tano saya, na kailangan a katagoan tano sa adat a mala sii ko manga palokloksan o Rasulullah. Ino tano aya pagaloya ka adn imanto a sabaad imanto a manga taw sa giyangkaya bago a generation a kiyadaan siran sa adat ko manga palokloksan o Nabi. Ka aya dn a kiyokom iran a manga taw kon ko naraka na so dn so ina o Nabi ago so ama o Rasul, ama iyan. Na giya na minidaptar sa kitab. Minidaptar sa kitab sa giyangkaya Saudi, adn a ulama sa giyangkaya Saudi, a tig iyan, a so a tig iyan so ina o Rasulullah ago so ama iyan na taw ko naraka. Ka miyatay siran a manga mushrik. Na oto na pn oto i lawan a rasta sii ko Rasulullah. Katawan ska dn aki. Ibarat na so ina ka na di pagistoriyaan sa marata ka si ina ka na naraka. Ikapiya a ginawa ngka. Di ikapiya a ginawa ngka, ka ikasoni a atay ngka, ino i loks ka ri. Na aya pn ari so Rasulullah. Sii ko masa o Nabi, na miyakaoma on so Subai'ah bintu Abi Lahab. Katawan tano so Subai'ah, tngd minsan o Nabi. Babay oto, sakataw a babay a wata o Abu Lahab. Na so Abu Lahab na bapa o Rasulullah. So Subai'ah na mimuslim oto. So kiyapakaoma niyan ko Rasulullah, tig iyan, "Ya Rasulullah, innan nasa yaquluna annaka ibnu hatabin nar." Hay, tig iyan, Rasulullah. Aya kamakor ka, tig iyan, ka aya, tig iyan, a pkhan'g akn na so sabaad a, tig iyan, ko manga taw na di iran di tharoon a ska kon na aya kiwata rka na babay a itagon ko naraka. Aya pagmi niran na so ina ka so ama na itagon ko naraka. Antonaa i miyasowa? Na moontod oto so Nabi na tominindg a pkhararangitan. Katawan ska dn aki. Ibarat na di pagistoriyaan sa marata so ina ka. Wa huwa mughdabun, a pkhararangitan so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na antonaa i minismbag iyan ko tngd i pinsan iyan a so Subai'ah? Oway, aya man lagid na giyangkaya, aya isa pn a miyakowa sa indawan na giyangkoto a tngd minsan na da a muskila, di iran di kapakapagistoriya, asar ka da a bo on maniyat a marata. Ka naman so Nabi ago so tngd i minsan a so Subai'ah, babay oto so Subai'ah. Oway. Tig iyan a hay, tig iyan, pamakasi ko Maranao na hay, tig iyan, insan. Man adhani fi qarabati, ma balu aqwamin yu'dhunani fi qarabati. Ino a tig iyan, tonaa dn a tig iyan i miyasowa a giyangkanan a manga taw a prastaan ako iran ko pamilya akn. Innal ladhina yu'dhunani fi qarabati faqad adhani. Wa man adhani faqad adha Allah. Mataan-mataan a tig o Nabi a so siran oto a manga taw a prastaan iran so manga tonganay akn. Oto na pn i lawan o Aminah a tonganay o Rasulullah, loks iyan. Mataan-mataan a tig o Nabi a so siran oto a manga taw a prastaan iran so manga tonganay akn. Na timbang a aya pkharasta iran na sakn a tig o Rasulullah. Na sadn sa makarasta rakn a tig o Nabi, na timbang a aya miyarasta iyan na so Allah. Aya malag na di kabaya o Rasulullah i ba di pagistoriya so manga tonganay niyan sa marata. Na aya pn ari so ina o Rasulullah. Na aya pitindgan o manga ulama tano a manga ahlus sunnah a miyangaonaona a manga ulama na so mbala a loks o Nabi O, kna ba matag sombala a loks o Nabi ka ipoon ko Amina so Abdullah na so taman ko Ibrahim, manga paloklok san o Rasulullah. Na palaya dn manga taw sii ko sorga. Ipoon ko Ibrahim, na so kiyababadan on ko manga paloklok san o Nabi. Na palaya dn manga taw ko sorga. Tonaa i sabap? Tonaa i katharo o Nabi? Lam azal unqal min aslabit tahirina ila arhamit tahirat. Sakn a tig o Nabi na miyakapoon ako a ig a poon ko manga ama akn a manga soti na initransfer ko manga ina akn, initransfer ko manga matris o manga ina akn a manga soti. Aya maana lagid na bitowan o Rasulullah so manga paloklok san iyan sa manga soti, manga ama iyan a manga soti, ago manga ama, manga ina iyan a manga soti. Ba adn a soti a siksaan? Ba adn a soti a mushrik? Na mangka aya kiyaaloya o Allahu Ta'ala ko manga mushrik sa Qur'an na najis. Innamal mushrikuna najas. Mataan-mataan a tig o Allah a so manga mushrik na najis, manga rsiks siran. Na mangka opama ka najis, odi na manga mushrik so manga ina, na go manga ama o Rasulullah, manga paloklok san iyan, na aya dn a ibthoron o Rasulullah na manga najis, manga mushrik. Na mangka aya inibtho o Nabi ko manga paloklok san iyan, na sakn a tig o Nabi, na ig ako, aya maana na mapoti ako, mapoti a rogo. Sperm ako, a poon ako ko manga ama akn, ibarat a manga paloklok san akn. Na initransfer ako sii ko manga matris o manga ina akn. Na aya last-last a ina o Nabi sallallahu alaihi wasallam a kiyatogalinan sa giyangkoto a soti a ig, na giyanan so Amina. Aya maana lagid na giyangkoto a manga paloklok san o Nabi na palaya dn oto soti a manga taw a pmakasorgaan o Allahu Ta'ala. Na tonaa i ikadowa a dalil? O. Na giyangkoto a manga paloklok san o Nabi, manga Arab. Na da a miyakaoma kiran a Nabi. Da a miyakakmping kiran a Nabi. Na di ba miyaaloy sa Qur'an a pd sa kaontol o Allah. So Allah na kna ba palalalim so Allah, kna ba salimbot so Allah. Na pd sa kaontol o Allah a miyaaloy sa Qur'an, "Wa ma kunna mu'adhdhibina hatta nab'atha rasula." Di ako, a tig o Allahu Ta'ala, siksaan so manga taw a da a miyasogo akn kiran a Nabi a miyakatablig kiran. Siyempre, ibarat na khapakay mambo oto a kowaan a dawa o taw. Ya Allah, na ino nga siksa a da miyakaoma rakn a mitablig rakn a Nabi. Na so manga paloklok san o Nabi, lagid o Amina, so Abdullah, ago so ama iyan a dato, sa taman sa kaporo iyan, na da a miyakaoma kiran a Nabi. Na minsan na miyakaoma kiran a Nabi, na aya paratiyaya iran a kakadgn iran a shariat na so shariat o Nabiyullah Ibrahim. A ba di so Nabiyullah Ibrahim na kna ba romarangkom a giyangkoto a kananabi niyan. Kna ba romarangkom a kananabi o Nabiyullah Ibrahim. Ka di ba pkhaaloy tano lalayon a so manga nabi, kadaklan ko manga nabi na matatndo so manga darpa a pananabiyan iran. So Nabiyullah Ibrahim na aya pananabiyan iyan na giya Iraq. Aya pananabiyan o Nabiyullah Ibrahim na giya Iraq, oto bo manga taw sa Iraq. So makaliyo sa Iraq na kna ba niyan pananabi, kna ba on kisi. Oway. Na giyangkoto a manga paloklok san o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya dn a kakadgn iran a shariat, tindg na so tindg o Nabiyullah Ibrahim. Na siyempre, manga Muslim siran. O. Na ikadowa a dalil. Na hadith a miyakatitayan sii ko Ibnu Umar. A giyoto so wata o Umar radiyallahu anhu a pitharo iyan, "Idha kana yawmal qiyamah, idha kana yawmul qiyamah, ashfa'u li abi wa li ummi." Amay dn a tig o Nabi ka makatindg so alongan a qiyamah, na aya tig o Nabi a pagampaganay a shafaatn akn na si ina ago si ama. Tonaa pn ilawan oto a dalil? Di ba makapkasapaat so matag miyakamoray sa Qur'an a hafiz? Di ba pkasapaat so hafiz? Ino tano di pakapagapis so manga wata tano? Kay paparatiyayaan tano a pkasapaat. Kasapaat iyan so mbala a loks iyan. Na di ba makapkasapaat a giyangkoto a Mranaw a hafiz, na opama na aya di pkasapaat na so imam na olowan o manga hafiz, so Rasulullah. Di man ari mala pngdgdaan on. Ano man i kaptomboy nga sa naraka ko mbala a loks o Rasulullah? Ha? Na aya man lagid na aya pagampaganay a shafaatn o Nabi sii sa alongan a qiyamah na so mbala a loks iyan. Ashfa'u li ummi wa li abi. Ikatlo a dalil. Na hadith a sii miyakatitayan sii ko Aisha radhiyallahu anha a pitharo iyan, "Sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rabbahu an yuhyiya lahu abawayhi." Mataan-mataan a tig o Aisha a so Nabi na piyangni niyan ko Allah a mawiyag so mbala a loks iyan. Ka miyakaisa gawii na so Nabi Giyoto so last dn a hajj o Nabi. Last dn a hajj o Nabi ago so Aisha, piyaonot iyan so Aisha. Na sa giyangkoto a kiyapakapasad iran man a haji, na bilag o Nabi so Aisha, ka somiyong so Nabi sii ko manga kobor o mbala a loks iyan. Oway. Na kagiya ko makasong so Nabi sa giyangkoto a kobor o mbala a loks iyan, na miptobo so Nabi ko Aisha. Oway, na mapipiyapiya a ginawa o Nabi. Kana masruran, tanto a masosonor so Nabi. Tig o Aisha, "Ya Rasulullah, na gomiyanat ka rakn imanto na pnggorok ka. Na so kiyadilongi sa mata ko ka adn a singowan ka, na kataya miyakaoma ka, mapipiyapiya a ginawa ngka." Na tig o Nabi, "Andamanaya," tig iyan, "i di kapiya a ginawa ko i so mbala a loks akn na inoyag rakn o Allah. Na so kiyaoyag iran, na aya pitharo iran na, 'Hay wata ko lay, hay wata ami, laqad amanna bika.' Na piyaratiyaya ami ska, piyaratiyaya ami so minitalingoma ngka." Aya maana na manga Muslim siran. Ha? Katharo oto o Aisha radhiyallahu anha. Na oriyan a giyangkoto a kiyaparatiyaya iran ko Nabi na miyamatay siran. Opama na kna ba pn aya manga rarayag a dalil. Oway. Na aya maana na aya siyabot sii manga pagari ko sii ko agama na di khapakay i ba tano di soldi so mbala a loks o Nabi, ba tano khokoma sa marata. So Abu Bakr Ibnul Arabi, a giyoto so miyakalala a ulama ko madhab a Maliki. Na miyakaisa gawii na adn a miyakaoma on a sakataw a mama, a tig iyan a, hay, tig iyan, Imam. Ka sii ko miyangaona a masa na aya pmbtowan ko manga ulama na imam. Ka di ba miyaaloy akn rkano a so term a imam na madakl i maana. So term a imam na madakl i maana. Na aya bo kasasabotan imanto sabaad na ba giyangkoto a pgonotan sa masgit. Imam. Na kna ba giyoto i maana, kna ba giyoto i maana niyan. So imam na madakl i maana. Paganay a maana o imam na di makapmaana sa olowan, nakoda, dato. Ka di ba miyaaloy sa hadith a pito a pakasirongan sii ko siron-sirongan sa alongan a qiyamah, na aya pagampaganay ron na imamun adil. Na kna ba pagmin ron na si imam sa masgit. Aya pagmin ron na so dato a maontol. Aya maana na isa a meaning o imam na dato, nakoda. Ikadowa a meaning o imam na kitab. Aya kitab, a? Kitab. Antonaa i dalil? Na di ba miyaaloy sa kitab, miyaaloy sa hadith a sii sa kobor na pd a pakaiza ko kobor na ma imamuka. Na aya pagmin ron na antonaa i kitab ka. Na di ba isombag tano na imami al-Qur'an. Aya kitab akn na so Qur'an. Aya maana na so imam na madakl i maana. Na sii ko miyangaona a masa na aya ipmbto ko manga ulama na hay imam. Lagid o pat a imam. Na miyakalala, miyakaporoporo anan a grar a giyangkanan a imam. Na imanto na piyagkapkap tano. Apiya giyangkoto a ibarat na imam a di pakakorop na imam. Lagid na sii pmbto ko miyamakalala a imam, manga ulama ko miyangaona. Oway. Lagid oto i sabap, manga pagari ko sii ko agama, a so kiyapakaoma a giyangkoto a mama ko Abu Bakr Ibnul Arabi, a imam ko madhab a Maliki. Na tig a giyangkoto a mama, hay, tig iyan, imam, na aya gda aka, tig iyan, ko taw a di niyan di tharoon sa marata so mbala a loks o Nabi, ka tig iyan na so mbala a loks o Nabi na manga naraka. Na antonaa i inisombag a giyangkoto a imam? Innahu rajulun mal'un. Sadn a tig iyan sa di itharo sa lagid anan a katharo a so mbala a loks o Nabi na naraka, na taw a kamomorkaan a tilaka. Taw a kamomorkaan a tilaka. Oway. Na antonaa tig iyan i dalil? Na giyangkoto a katharo o Allah, "Innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu fid dunya wal akhirah, la'anahumullahu fid dunya wal akhirah, wa a'adda lahum 'adhaban alima." Mataan-mataan a tig o Allah a so siran oto a manga taw a prastaan iran so Allah, nago prastaan iran so sogo iyan a so Muhammad, na sabnsabnar a siksaan siran o Allahu Ta'ala sii bo ko doniya na samporna ko alongan a qiyamah. Na antonaa pn a tig iyan i lawan a kaprastaa ko Nabi a giyangkoto a prambitn ka ko bitiyara nga so mbala a loks o Nabi? Na giyoto i sabap, manga pagari ko sii ko agama, aya miyakowa tano sii a ndaowan sa giyangkai a makampat a osayan tano na so kala i gona o kapmasowara. Na manga so kinipmasowaraan o Abdullah ko mbala a loks iyan, na aya maana na so ina iyan, na miyakatoon skaniyan sa mapiya a babay. Oway, isa bo sii na igira pangaroma ka na aya pagampaganay a kowaan ka sa mosayar na so mbala a loks ka. Opama ka makipngilay ka sa mapiya a babay na aya odas ingka na so ina ka, ka so ina ka na pkhamitin so manga babay. Pkhamitin so manga babay. Ino i ama ka ba di pkhamitin manga babay? O, na giyoto. Ikadowa a miyakowa sii a ndaowan, na giyangkoto a kailangan a makala tano i knal ko manga pamilya o Nabi. Lagid o manga mbala a loks iyan, nago katagoan tano kiran sa adat. Ka sadn sa taw a da adat iyan ko manga palokloksan o Nabi, na taw a tilaka, a tig o Abu Bakr Ibnul Arabi. Na misabap san manga pagari ko sii ko agama, balasan kano o Allahu Ta'ala sa sii akn bo tamana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.